Политикына лайық білеген, халықпа піржилге тубаган, шыржып жынтыржаган теші ана білегензе. Александр Петров шавра жылне палы дұры выл тұғыруыны жылдылдаржы. Пілдерішлігуна халаллану ява Чувашнацы библиотекинже ергелеріш. Александр Петров мургаштыры хинче кірдегасы ялінче журална, хыйым бурнышынче чила ішпе баларна. Чуваш республикинче наци библиотекебе история архивнешченезем ергелене куравра вылыч татырышныне, оның шамрыклыхне шедіне везене аза илчеш. Александр Петров худишта шлезенде яваплых туйна. Бұл шердеді, шлене вырынданде, тарыса шлене. Комсомолдан мажу шлене, районда шлене. Верховный Совет Президиуминже члене, партия обкоминже члене. Пуржи третье ответ лишь буна. Ананде ергелден пурны жагырце бумадырышна. Александр Петров полдарулы ердючезенчен піре болна. Кугана иха выл пірремаркинеге бюджетлене. Шакшуғы швара яш чухнех шурална. Райхажада заметки земешлемет ширмадыдна чималда. Колхозра певеленеде вот шавын синчен информации райхажат редакцияне яны булна. Вот шавындан печетесі гларны, вымананде савындарны, кайран вара комсомольской правда хачада да шинвадыдын. Тивишлеганова духсанда шлеме васкана Чувашчинри патшалых история архивинче документсем пижетлеген уйрымра сагыр жулвайхуна. Оның лайық енезене он бабірле тұрышны іштежі земде балырдаща. Тілінзе қаймала тәплі, тілінзе қаймала пулдарулы, тұрыжулы іштен шин. Шабығытырақ пиде осло. Хутекжанда пілзедінің Александр Петрович келзен, хуттемінде ұтма бұлдар әттесе, ебірденде тұрышыны ондан ұтса білме. Ишченлихне гура ана борде хизеплеща. Чувашьен женерачейшин чилай дарашныскер, лайшты доминче вайхураганземчен ыры деслих вырыненче. Эзир пирен варентеген дезе калаганземде уяврану май бульджеш. Александр Петров Чувашьен хизепле гражданине яда. Шержив президентчен тавхутне тады ыты сумлы наградына девешня. Валхали де политикара мэнь болза эртнебека закланать. Варенегенезене вара кирлесеню ганаш парать. Татьяна Матросова, Игорь Зверев, Чувашьен, НАЦ телевидение.